On top business story, as government dem dey make ogbonge significant intervention to take respond to the coronavirus, businesses dem dey sharply, dem dey adjust to the changing needs of their people, their customers plus their suppliers, while dem still dey try to dey get financial plus operational challenge. And with everyday industry function and geography wey dey affected, the amount of potential change to think through, e don dey somehow wey people no dey fit know how they wan take go about am. And to make us understand this matter, na one IT business developer wey be Mr. Henry Ita. Mr. Henry, we dey hail you this morning. Good morning. Good morning. Thank you for having me. Okay, so how this COVID-19 don change the way una dey approach the role as business developer? How COVID-19 matter don take change the way you dey take approach your business developing skill? I think now business is becoming everything now be Mr. Henry, come down to our level, abeg. We wan make you talk to us for Pidgin because we no dey hear English for this news. Business now na based on internet now, mostly now. If you want to do business, you must get internet infrastructure. Okay. That is a computer wey go fit help make you communicate with your client, with the person wey wan buy your product. So everything now don come down to internet. Less of seeing person, you no fit see person too much. If you wan see anybody, you must have a video phone wey fit help you connect with your client, make you see am, tell am wetin you get. So mostly this COVID-19 don change everything inside business. Okay. So in terms of a demand, and wetin be the common restructure demand for clients this time? I think now mostly clients dey buy live. People dey look for live. Anything wey no fit give live, they are not buying. They no dey buy. So if you wan sell anything now, e get to be wetin dey very important. Okay. People dey buy wetin dey very important. Everybody dey cut down on spending. Everybody dey look at, because if you look at the matter very well, the government no dey function very well. Okay. The government is running on a executive order. Na president dey talk wetin we go do, no be House of Representatives. So things no dey normal. Okay. And another thing wey dey happen now be say anybody wey dey try do im plan for im business, e must be short short term plan because policy dey change every day. Okay. Things dey change every day. So you no fit do long term plan. Your plan get to be 1 month to 2 months so that you fit adjust yourself, you fit know how you dey spend, make you no come go put yourself for trouble. Okay. So wetin be the models now wey SMEs dem fit dey start to dey chook eye, dey look into so that e go help boost their sales during this period? I think the most important thing wey if you be SME now, you must try to buy database. Okay. Buy database. Make you fit connect to people wey you no know before. E no be WhatsApp again. E don pass WhatsApp status. E don pass people wey dey follow you for Instagram. Okay. Now, na now be the time wey be say you fit look into buying 500,000 database of people wey you never know. Make you fit send them SMS message about wetin you dey do, and then the video. Now, everything wey you dey do must be video. Okay. You must learn how to record video well well. Okay. Okay, so we fit get balance for the demand. Your people wey dey buy from you go fit. Okay. Okay, Mr. Henry, we fit get balance for demand for business developers and available skills. Balance fit dey between business developers and available skill. I dey hear you. Balance, yes, balance no really dey like that because for Nigeria, mostly where me I dey practice from, people wey get idea no dey like to consult business developers. That's why you dey see business go start 1 year, e go fail. So that balance no dey at all. Na people wey fit look, see say he don spend money small for this thing, he go need professional. Make he help am, tell am how this business go fit work. So that balance no really dey right now. Okay, no problem. Thank you for all this information wey you give us. E show say you sabi book well well on top of business matter. Thank you for your time. Make you get better day. Thank you.